Сәлеметсізбе, біз адамдағы папиллома вирусына қарсы екпе туралы білейін деп едік. Адамдағы папиллома вирусы жатыр мойны обырын тудырады. Алдын алу мақсатында арнайы екпе жасап шығарды. Ерте жасалған екпе, яғни жыныстық қатынасқа түскенге дейін жасалған екпе нәтижелі болып табылады. Қазақстанда бұл екпе тегін жасалады. Рахмет, дәрігер. Қатерлі ісіктен қорғау менің қолымнан келеді. Аналар, қыздарымызды қорғайық.